Oke guys, kita akan buka box Critical Blow BT22 Super Card Game Dragon Ball Series yang ada God Rare-nya. Kita akan coba dapat God Rare ya. Oh, sip. Wah, kita coba dapat Gohan. Bismillahirrahmanirrahim. Dapat apa? SPR bukan? Oh, SR. Oke guys, ini yang kita dapat di box pertama Critical Blow. Dapat 2 SPR, Broly dan Son Goku, Son Gohan dan Goten. Ini SR yang kita dapat, dan yang kartu yang kilatnya keren-keren ya, versi yang Critical Blow ini. Ada God Rare tapi kita belum dapat. Kita masih ada box lain yang bisa dibuka. Ditunggu. Gohan Super Rare. Oke. Guys, kita akan buka Critical Blow yang kedua ya. Ini 4 box berikutnya. Setelah kemarin belum dapat Secret Rare ataupun God Rare, mudah-mudahan ini dapat. Let's go open. Dan kita dapat SPR box kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, SR. Oke, let's open. Oke, kita dapat SPR Gohan yang very rare di box kedua. Ini SR-nya ya. Lanjut. Oke, ini box ketiga kita dapat SPR Goku kecil sama Camber. Guys, ini box keempat. Kita lihat. Bismillahirrahmanirrahim. SPR. Oh, SR. Oke. Mudah-mudahan apa ini, Dek? Box keempat. SCR yang ini deh. Lumayan deh. Akhirnya kita dapat Secret Rare. Secret Rare Great Ape Camber. Oke guys, ini box ke-6 yang kita dapat. Kita dapat Gohan lagi dan dapat Gamma 12 SPR. Ini SR-nya, ini foilnya. Oke, dapat Broly lagi, Gohan. Sip. Oke. Oke. Let's open. Ada apa ini, Dek? Oh, okay, so just like this. Oh, SCR. Oh, Gogeta. Yes. We got Gogeta. Cool. Oke guys, ini box ke-7 dan sangat beruntung sekali kita dapat Secret Rare Gogeta. Akhirnya ini keren banget. Kartu terbaru Critical Blow Secret Rare-nya Gogeta. Ini jarang, sangat jarang. Karena satu lagi adalah Gohan yang sering muncul. Gogeta adalah yang paling jarang, tapi ada yang lebih jarang lagi, God Rare Gogeta yang sampai sekarang belum kita dapat. Ya, ini foil-foilnya. Oh, senang sekali kita dapat ini God Rare. Cool. Gogeta Secret Rare Fusion Reborn di Critical Blow. Keren banget ini, asli. Emasnya
dibanding secret rare yang zaman-zaman dulu ya. Keren.